Pen vote ta inglong aso angsi pilong chotpo pu kaphere, hala keche atum kaphere pen apotsi la aron ke nangpaselam longledetlo. Lapen hala BJP atum abangke lake ahut hut pen non amat non rengtik an, ne inut banghini non rengtik an MAC haibom nangji lakpo. Mo apo asomar atum, asomar atum ke hai hepin ta melo, virdet ta melo. Halatum abang matha, lasi aron abangke selam ingtungtedetbomlo la BJP atum abangke. Ning kapabom atum pen te ho-or kipi atum ongmulang, hala abang le jasemet itum rat atum abangke bor-i nang. Tangte pini amei along bang ko-an bang armu chetong-ik? Pini dak abangke apharo si do, netum ahin pen ameipi kehang un-edet abangke lahelo, jasemet la district administration atum ahin pen abangke non amat laso abang ketengthip do, ake-ong chingrumri lapen angtan ason akam along chingrumri laso abang pasikpik do. Lasi pini abangke netum dak hem arlo si itum kenangsot kenangsot atum si chehang si dak pini abangke ro archo lasi ro karcho tame, kadokave ke dak nangle-et un-e sitame lamdun pen abangke kadokave ta labangke ro archo abangke dobomlo lake. Lapen la ingtontelo, along kaprek kaprek adim dam tame labangke ro archo abangke doponbompo. Non next ke nat nanglitum labangso amei kebi ponji pachesik ponlo? Oh, ladak si do, dak si do pachesik avelang, he sita labangke la constituency committee atum ta haipo, komatne ke rong pen haipo. La kiro karcho aphan abangke netum isi aron sikvet lason avelo. Komatne jongjong ta hai, mane ahem chehang dak pen an san chora pen nangpu ta hai. Komatne tovar chetong lok pen, jodi neli vang itu dok tame puho pak nar vang pu ta hai. Lasi kiro karcho abangke lake jongjong ta hai, rong isi pen ta hai, PS committee ta hai, CC committee lake dopo lake. Lasi kadokave aphanta komat ma kiro karchoji aphan abangke netum abangke la tovar abangke lake thupsin. Non het jonglo MP election kilik laso aputhak nanglitum ko-an jakong chepherang pon-iklo? Laso ateng pulo tangte itum Karbi akhei atum ke almost 80% nangchedondunlo lapen kaprek inglong aso atum ta la Kuki Rengma atum ta vangbomlo, lasonsi Tiwa atum ta vangbomlo, Khasi Garo atum ta vangbomlo. Lapen non ilitum NC Hills abang deal dam nanglang, hala dak abang deal damlo pulote inglong aso atum pen kachingvai. Nelitum itip dam-etlo, tame non ako chingvai damthu nanglang. Lasi nelitum a-preparation ke every day lo yo. Mane arnivang si nelitum ke ka-preparation lo. Athema election aphan chonat kalidet. Itum akemang, mate APHLC akemang abang ke lahenlo. Ilitum akhei aron alam chininoi. Varsai kopisi constitution pen itum aphan nangpima, labang itum chodengdun thek nangji. Labangso kachodengdun theklo pulo tangte ilitum hemprek kelong ta joike. Athema hadak kopisi itum akhei aphan nangpanongpima, hala ke ilitum chinidetpo, lapen itum klempon thekpo. Lahenlo yo. Lasi nelitum abangke labangso awareness lo, lapen nelitum ke a-campaigning lo. Lasi every day lo nelitum ke arnivang tame lapusi nangponbom.